الحمد لله القائل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن من أرسله الله رحمة للعالمين محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه على هذا النبي القائد وعلى آله وصحابته الأمجاد. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن من اتقاه كان من الفائزين في الدنيا والآخرة. Ulian nu pugi tanu atawa ka kinapamadtug tanu sa lekanin Allah Subhanahu wa Ta'ala, endu kinasaksi tanu atawa ka kinapangimbenal tanu sa da kadenan a dapat patut a pedsimban ya tabia na sekanin a Allah. Endu kinapangimbenal tanu bun sa kanu Nabi nin a Muhammad, Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sinugu sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endu su kinapapangusiyata tanu, kinapapadarmaya tanu sa kanu pidtalu a gilek sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina entain nganin i magilek sa lekanin a Allah, na nabilang sekanin atawa ka nakuyug sekanin sa kanu manga taw a makauntung sia sa dunya endu su gay a mauli. Manga ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a palitiaya sa lekanin a Allah. Sama-sama tanu sa kanu nia a kutika, kumua tanu sa manga pangagi sia kanu pengayan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu manga tagapeda nin. Atawa ka manga ukit a kinalidar nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, a sia tanu ibesis sa kanu inukitan sia sa kanu history nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa apia pan pila timan bu. Kagina su Rasul sallallahu alaihi wasallam na da pan sekanin ma-i-declare a nabi sekanin atawa ka messenger na nailayan den sekanin sa kanu pidtalu a kapia na pangayan endu pidtalu a kapia na ukit. Labi den guna su naaden sekanin a nabi, sinugu sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amengka kakuan tanu langun na di tanu magaga. Kena kayabi 60 lagun i umur Rasul sallallahu alaihi wasallam a inukitan nin sa kanu uyag-uyag nin. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam andang den a kasabutan tanu i pinatekna nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lekitanu a inibetad sekanin a sunggingan, langun a enggigesa a sunggingan su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maitu ba sa kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Pinalikut nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aden su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sunggingan, model sa langun a embangan a manga mapia. Endu sinugu tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa nia bu ba, sekitanu a manga Muslim a palitiaya sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa nia bu ba i kuan tanu a sunggingan, a su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na saguna na tumupu tanu sa manga enggigesa a aden antu na mapakay a patarem sa kanu andang bun a mataw lun. Mapakay a pangagi sa kanu entain nganin i da nin pamun katawi. Endu maaden tanu sa ma-evaluate tanu su ginawa tanu sa kanu manga inukitan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu pidtalu a leadership. Pagan-paganayan a kasabutan tanu a inipamandu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, inipailay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga tagapeda nin. Na kinapamulan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, napamulan su Rasul sallallahu alaihi wasallam sa pidtalu a mabagel a akida. Quwwatul aqidah. Kabagel a kepit, kabagel a palitiaya, kabagel a akida ba a pidtalu na nia ba i basis, pinakamasela a basis sa kanu isa a leader atawa ka isa a taw a masela i pagasa nin, masela i chance nin sa makasampay sa kanu pedtamanan nin. Na aden sa lekanin i masela a kepit, masela a palitiaya, prinsipyo. Rasul sallallahu alaihi wasallam na ulingan i sekanin na nabi. Ya nin guide, direct guide na su Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sekanin den ba i pinakamabagel i pidtalu a palitiaya sa kanu Entain pan a manusia na namba pidtalu ba anan a kabagel a palitiaya na inipamula nin sia sa kanu manga sahabat nin. Endu inipamandu nin sa lekitanu a bagunut sa kanu agama tanu a agama Islam. Ikadua a mailay tanu sia sa kanu inukitan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a kakuyan tanu na pangagi na pidtalu a kapamula sa kanu pidtalu a kagkalimuay. Mana su inipailay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu kinapagkalimuay nin kanu Muhajirin wal Ansar. Inipamandu nin sa lekitanu ba nia. Endu su kinapagkalimuay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu dua a kabila, dua a tribu, a nauget den buan lagun a pembunua bu, ya maitu na su Al-Aus wal Khazraj. Na pinapagayun nu Rasul sallallahu alaihi wasallam intu ba a manga taw pinagkakalimuaya. Na mailay tanu bun sia ba kakuyan tanu sa pangagi i pidtalu a ped sa kanu manga sipat u pidtalu a leader na makasumpung sa kanu marakel a taw. Ya nin pangilayn na kagkabagel, unity nu marakel a taw. Ped pan a makua tanu a manga pangagi sa kanu inukitan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig a basa na Arab, al-hikmatu fi ittikhadhil qarar. Maungangen i kadesisyon u Rasul sallallahu alaihi wasallam a gakuyan tanu a pangagi. Mailay tanu i kaungangen a desisyon, kadesisyon nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sia tanu mailay sa kanu manga mapayag a nanggula a pidtalu a Sulhul Hudaybiyah. Namba a Sulhul Hudaybiyah, ittifaq, mufawada, pageletan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam endu su manga Quraysh. Na nailay tanu su manga desisyon nu Rasul sallallahu, su namba a desisyon nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu langun nu manga napasaran a su mapayag nin na pabur sa kanu manga Quraysh. Su mapayag nin na napasangan su manga Muslim sia sa kanu manga agreement. Tabia ka su manga agreement. Ugaid a sabap sa kanu aden kahanda nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na entu ba, ya nin inipanaw, initaus nin su entu ba a kinambitiala. Taman sa entu ba i napunan den a kinagkabagel u agama tanu a agama Islam sa kanu timpu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ped pan a makua tanu a guna a pangagi sa kanu inukitan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tig a basa na Arab, thabat wa tawazunur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Katigel nu Rasul sallallahu alaihi wasallam endu kataw nin sa kanu pidtalu a kabalance. Sia tanu mailay su Rasul sallallahu alaihi wasallam amaika ka sia sa kanu timpu a masukuan na nakapasang sian, ya nin maana na pabur sa kanian su situation, atawa ka dikena pabur sa kanian su situation, na mailay nengka su Rasul sallallahu alaihi wasallam a stable. Ya nin maana na di ma-discourage, tig a basa na English. Na mana su kanu timpu a Yaumul Ahzab, kanu namba a situation a megen na nakaserta su manga Yahudi, na binatal ian atawa ka binalengkas ian su napasaran nian kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Endu su timpu a Ghazwat Hunain, a nagilekan su manga Muslim, a initakdir u Allah subhanahu wa ta'ala, initingguma nu Allah subhanahu wa ta'ala a bataluan sa kanu manga Muslim, na aden sian nagilek sa taw su karakel u bilangan nian. Na nakapaguy su manga marakel a manga sundang nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na su Rasul sallallahu alaihi wasallam midtigel. Endu aden manga tagapeda nin a manga sahaba a pairu. Endu initakdir u Allah subhanahu wa ta'ala mambu su kataban nu Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu namba a situation, namba a kinambunua, na su Rasul sallallahu alaihi wasallam na entu ba, matigel sekanin, endu gagaga nin pembalansi i manga situation. Na ibamandu nin bun sa lekitanu i pidtalu a Katigel sa apia ngin i mata, na di ka maawa sa kanu pidtalu a prinsipyu. Ped pan a manga miza atawa ka katingkian nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sia sa leadership. Na su Rasul sallallahu alaihi wasallam katawan nin i zinakatawan sa kanu manga taw nin. Sa dikena bu maya pidtalu a ya nin bu katawan a nga. Ka apia su langun u manga nggegesa a kalinian nu taw nin, kabagel a palitiaya na taw nin, na katawan nin. Na sabap sa kanu katawan nin i nginganin i magaga, capacity na taw nin, na ipembetad nin su entu ba atawa sa kanu endaw-endaw i nasasangan a betadan nin. Na ped ba nia ba a ipamandu sa lekitanu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sia sa leadership. Idsima-sima ka su entain i ipembetadan ka sa position, ngintu, makaustu sekanin u ba magaga nin mananggit su entu ba a position? Kagina amaika ka endaw den i kadsalusuba nu galebek endu su penggalebek sa makadsugat sia na entu bun ba i kapas, entu bun ba i kapas u lekanin a bananggitan. Mailay tanu sa kanu entu ba a Ghazwat Hunain, na madakel i nakua nu manga Muslim, a ya nin qaid i namba na Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya nin leader na su Rasul sallallahu alaihi wasallam, manga nataban ghanima. Na enu nginganin i manga sia tanu ba katawan i panun i su Rasul sallallahu alaihi wasallam katawan nin pembebetad i taw nin. Su nia ba kinapamagumu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na aden pamun manga taw a bagu pun i kaludep nin sa Islam. Na namba i inumuna nin sa madakel, inenggan nin sa madakel a ghanima. Sabap sa kanu nia ba tig iyan a pidtalu al-mu'allafatu qulubuhum. Belayaman i pamusungan u nia ba a manga taw sabap sa kanu bagu pamun i kaludep nin sa kanu Islam. Na dinadsangan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam silan sa madakel a manga ghanima. Na su manga taw nin a andang den a katawan nin bun a manga mabagel i palitiaya nin, ya nin maana na su manga Ansar, na dikena maitu i pas a kinanggay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa lekanilan. Taman sa si Safwan bin Umayyah, a sekanin na nabilang sekanin sa kanu bagu pamun i kaludep nin sa kanu nia ba a agama Islam, kanu timpu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tig nin, "Ma zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'tini min ghanaimi Hunain, wa huwa abghadul khalqi ilayya." Su Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin, Safwan bin Umayyah, na bagenggan aku nin betadan, tig nin, sa ghanima, na sa ita sa namba a timpu, tig nin, na sekanin i pinaka di ku kalinian a taw. Ugaid sabap sa bagenggan aku nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa ghanima, na nabaluy, taman, tig nin, sa binaluy nu Allah subhanahu wa ta'ala, tig i Safwan bin Umayyah. Binaluy nu Allahu Ta'ala su namba a taw, su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa da den pinakamapia a taw, ya tabiya sekanin. Tu ba i inipailay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga nia ba a situation. Ped pan a makua tanu a pangagi sa kanu katudtulan atawa ka inukitan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig a basa na Arab, "Athiqatu bainar rasul al-qa'id wa ashabih." Aden tiwala atawa ka trust. Aden salig u Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu pageletan sa lekanin endu su manga tagapeda nin. Ya nin maana pamakadsaligay silan. Athiqatu bainar rasulil qa'id wa ashabih. Pamakadsaligay su Rasul sallallahu alaihi wasallam endu su manga tagapeda nin. Ka upama bu ka di pakasalig su manga tagapeda nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da silan amun sa kanu kinambitiala ba antu a Sulhul Hudaybiyah, tabingkang a benal i kinambitiala. Ugaid sabap sa kanu aden salig ilan kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na pinalitiaya nilan su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na umana bu menem ka da salig u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga tagapeda nin, na di nin pepelan si Umar kanu namba a timpu Sangat den a di ren a benal pegkiug sa kanu kinduruju nu namba a kapembitiala na di ren a benal pegkiug su Umar radhiyallahu anhu sa kanu kapembitiala. Sabap sa kanu maitu ba a katabingkang endu ra salig nin sa kanu manga kuntra. Na sabap santu na pinaimaman nu Rasul sallallahu alaihi wasallam taman sa nakaimaman su Umar radhiyallahu anhu. Nia tanu gailay sia na pamakadsaligay. Gasaligan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam su manga tagapeda nin, su manga sundalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam gasaligan nilan bun su leader nilan a su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ped pan a makua tanu a mapia a pangagi sa kanu katudtulan kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam na rahmatur rasul al-qaid. I kalimu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam su manga tau nin. Sa kanu kakalimu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga tau nin, na nia na aden sa kanu manga tau nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na idipinsa nilan i ginawa nilan bagu kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam upama nin ka aden makauma a manga makagkir. Iuna nilan muna i ginawa nilan. Namba su kinadtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, "Fabima rahmatin minallahi linta lahum, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik." Na aden ka sa kanu limu nu Allah subhanahu wa ta'ala, aden limu nu Allah subhanahu wa ta'ala sa leka na aden ka a malimu. Ka upama bu ka da ka tig nin maaden, da ka maaden sa tau a malimu, na nia bun a manga tagapeda nengka ba na maguy sa leka, lanfaddu min hawlik. Na sabap sa kanu kapia na ukit, kapia na ungaya na inunutan ka nu madakel a tau. Ped pan a makua tanu a pangagi sa kanu inukitan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na istisharatur rasul al-qaid ashabahu. Consultation nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga tagapeda nin. Katawan tanu su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wa ma yantiqu anil hawa. Na su Rasul sallallahu alaihi wasallam dikena matag bedtalu bu sa maipuan a ginawa. In huwa illa wahyun yuha. Ka namba bedtalun nin ba na wahi a ganat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kagina ka ganat sa Allah subhanahu wa ta'ala, nia na step nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na di den sekanin makanasisita. Sa maya pidtalu ikonsulta nin pan i apia i edsinakatawan sa kanu manga tagapeda nin. Ugaid na nia kinanggula nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu kakonsulta nin kanu manga tagapeda nin, na kagina ka sekanin a nabi, na labi awan pan sa kanu manusia a dikena nabi i kakonsulta nin sa kanu madakel a tau. Inipamandu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i kaimportante kanasisita nu isa a tau a apia ngin i pananggitan atawa ka apia seka ka sia manusia na pidtalu ba nia a kakonsulta. Nan ba i ped sa kanu manga masla a prinsipu nu agama tanu agama Islam sia sa kanu pidtalu a kapananggit sa kanu madakel a tau na pidtalu a consultation. Wa amruhum shura bainahum. Su manga tagapeda atawa ka su manga tau a manga mu'min na su langun nu enggagaisa na ipegkonsulta sia sa kanu pamagelitan nilan. Na entu ba, nasisita sa lekitanu i pidtalu a kakonsulta sa kanu entain i dait a pegkonsultan. Kagina aden palibasan u basa na Arab, sia sa manga Arab, tig nin ma khaba man istakhar, wa ma nadima man istashar. Di den a benal makadsendit, mayugi su tau antu a napatabang sa kapamili. Nia mana na upama nin ka aden pamilin tanu, na timawag ka sa tagapeda sa maya tabangi aku kena mamili. Wa ma nadima man istashar. Di den a benal makadsendit su tau antu a kinua sa konsulta. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه.